Halo guys, di video kali ini aku mau ke Homsel. Homselnya dekat dari rumahku. Dan ya daripada kelamaan, let's get started. Nah, ayo. Dan aku udah nyampe di Homselnya. Dan katanya sih ini ya, Homselnya ada tanda-tanda kayak gini. Dan ya daripada kelamaan, let's get started. Ayo kita masuk, kita buka aja. Nah, ini dia penjual squishy-nya. Ini penjual squishy-nya, tulang. Pak, ini Homsel squishy-nya kan? Iya. Packaging-nya mana? Tempat untuk squishy-nya. Ini ya Mbak ya? Ya Pak ya? Iya. Bisa pegangin nggak? Bisa. Pegangin ini dua. Ya Pak. Dan ini bagian mini ya. Ini sedang, ini jumbo kayaknya. Yaudah aku dari jumbo aja. Wow, ini dingin gitu guys. Wah, ini Erik ya? Iya. Wow, Eriknya slow banget. Erik tuh squishy. Aduh, enak banget ini. Wah, ini Sanki Elan. Semuanya boleh. Yang nggak dibeli juga nggak boleh. Boleh kan? Nggak dibeli. Ya udah, simpen aja. Ini enggak. Ini mau enggak? Ini mau enggak ya? Ini banget. Ini enggak mau. Padahal ini pasti mau lah. Nih. Banana. Oh my god. Ini belum Ini belum Pak. Ini mau deh. Jumbo cuma 2 aja ya. Ini nggak mau. Ini nih. Ini nggak terlalu slow. Ini slow banget, mau deh. Baru ada 3. Ini mau gak? Ini mau. Ini mau. Dan yang mini habis. Ini mau. Dah totalinnya jadi berapa? 32.000. Oke, nih. Dan ya, ayo kita berangkat. Dan guys, ini cuman bohongan. Dan itu ada aku, Dede. Ini Dede aku. Dan ya, jangan lupa di like, komen di bawah, subscribe, dan share ke teman-teman kalian semua. Dah, kalau nggak suka juga nggak apa-apa. Dah.